Үөһээ Бүлүү оройуона төрүттэммитэ 83 сылыгар бэлэх уунан Хотун Бүлүү үрдүк биэрэгэр улуустааҕы культура киинин саҥа дьиэтин үөрүүлээхтик арыйдылар. Аныгылыы тутуулаах 270 олорор миэстэлээх дьиэ үбүлээһинэ толору көрүллэн, бары тэрилинэн хааччыллан силигэ дьэ ситтэ. Биһи бу культура дьиэтэ үлэҕэ киирэрин культура үлэһиттэрэ эрэ буолбакка, дьон-норуот сүрдээҕин олус күүппүтэ. Оннуттан бүгүн бу тэрээһиҥҥэ элбэх киһи кэлэн кыттыыны ыла сылдьарыттан олус диэн үөрэбит. Күн иккис аҥарыгар үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ааспыт сыл туох үтүө түмүктээх буолбутун, кэлэр сылга туох сыал-сорук турарын билиһиннэрдилэр. Салгыы 2017 сыл түмүгүнэн улуус бастыҥ үлэлээх тэрилтэлэрин, туруу үлэһиттэрин чиэстээтилэр. Ол курдук улуус Сэбиэтин депутата Иннокентий Хобусаров Ис дьыала министиэристибэтигэр өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбитинэн улуус бочуоттаах олохтооҕо үрдүк бэлиэни ылла. Ол курдук уонахта следователинэн, старшай следователь уонна личный отдел начальниктарына үлэлээбитим. Бу күн Россияҕа үтүө дьулуур Саха сиригэр нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун, онтон улууска бигэ туруктаах буолуу сыллара арыллыбытынан ааҕылыннылар. Ситиспит ситиибит салгыы ытар курдук былырыыҥҥы Манчаары оонньуутугар түсүппүт донор түмсэн салгыы үлэлиэхтээхпит диэн. Бу үс хайысханы бэйэ-бэйэтин кытта ситимнээн ситэрэн, хас биирдии киһиттэн, дьиэ кэргэнтэн, бүтүн нэһилиэктэн саҕалаан, бар дьон үлэлээх-хамнастаах, чөл өйдөөх-санаалаах доруобай, бигэ туруктаах буоларын ситиһэр сыал турар. Василена Федотова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.